Lagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yo amin patgan mi a dumdumngeg. Ti surat nga intay drama ita ket naadaw iti pakasaritaan ti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Freddy. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Umuna ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadag iti drama dito YouTube. Nang runa dito'y programam alagip ti napalabas. Kastamatan kadag iti padak anaayat adumdumngeg kadag iti drama. Kidawak ngaylingad na kumalatan iti nagan a Freddy. Tubuak ti Solano Nueva Vizcaya. Ngam addaak ita dito'y Manila, gaputa dito'y ti ayan ti trabaho. Naawisak mat ang nagsurat tapnoy nakibinglay to'y padas ko. Padas apatsyak a makaibati iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Manang Dalen, umay kamanganen. Nakaluto akon. Umuna kalatan amangan kabagis. Sa anak pa'y amabisin. Sige, mangan kanto lang arudan no mabisin ka mana. Agawid akpay, tama pan kumut pa ka ng dagiti dingwin ko. Ay katwan awan rumba nga pagdanagam kanya. Takabaelak pa'y mat nga uray agmay may saak dito'y balay. Uwan manang, amok akabaelam. Agam sa balilat tamit, ano umay kalatasar sa rongkaran. Nang runakit agmay may sakakit nga rudan dito'y balayaw. No jak baka sublintol malang, enton pigatak tumanin nga umay. Wan, Atoy, imbaglaan nga inayon mo iti pagplitim nga agawid, kabagis. Ay na, saanin manang. At dapay mo't kwartak dito'y. Idulin mo kit di dayta. Isupay nga igatang mo kadagiti masapsapol mo. Alakatin, awata moon kabagis. Talaga nga inlasin ko daytoy aparakan ka. Adda ka manen di taabay ti tawa manang. Kasla ka na yun nga adda paspasungadam. Saan nga taaya nga agawid da Freddy ita? Di da nga tao may sarungkaran ti tanom day di amada. Ay, dahito tijak ka mo manang. Apay, di da ka inawagan aya. Saan nga rod kabagis? Kinapod nuna, kanayon ko nga ururayon ti awag da. Ang awan mo't, nalipatan daksamot ang dagiti anak ko. Saan mat siguro manang? Ang mga nood talang pakakumikuman day di syudad. Ay, kailiw kong dagiti anak ko kabagis. Kastamot ang dagiti apo ko. Nabayagan day dinaudi ang nagawidan da. Kasano, kat agpadamot nga minan, ang naipromote da Freddy kani Joan iti trabaho da. Iso asaanan akas ide amasansan ti panagawid da. Ay, uwan nga rod da. Manang, kahit mo ka day tawagak ida, iti kasta, mamuanta no agawid daw no saan. Tanay, narigat agururay iti awan. Bayamon kabagis. Agawid dan tulata, inton makalagib da. Hello, asino daytoy? Hello, nanang. Ni Freddy daytoy. Ay na, imbag man ta nakaawag ka anak ko. Wen, kumusta kayon? Kaasi ti apo anak ko. Nasalun atak pa'y laeng mo't nga aging gaita. Da kayo nga ay, kumusta kay mutan? Kumusta dagiti apo ko? Okay kami laeng mo't nanang. Awin gayam,
Naipawit kun ti kwartayo. Inyawag kumitan kina Uncle Juanito. Kay sunan ton ti mapan mga para kada kayo. Apay, di kay kadimanan agawid, Freddy, anak ko. Saan nanang? Ato ngamin ti matrabaho di ti opisina ita. Saan aya nga holiday ita, anak ko? Apay, adasarak mo. Holiday nanang. Ang naska na sumrekat na sayang mo eh. Double pay kami ngamin no kastoy holiday. Ay, kasta aya. O nanang. So sige ha. Puti kong ti saritaan ta. Adupay ngamin tinas kang ilipas ko. Umawag at tumanay. Sige, anak ko. Agan-anad kayo kumaditawan. Bye. Nene. Apayan manang dalain. Agsangit ka matay. Maladingitan lang amin amang pampanunot ka dagiti anak ko, kabagis. Ha? Idi si bibiyag pay day di amata. Kanayon da nga agawid tapno may agbakasyon. Itamutan, didakpay malagip nga umay sarungkaran. Mas daawak nga ron kalagiti anak mo manang. Imbes kanayunin da kumati agawid. Gaputa agmay-maysa ka nga rodan. Saan man? Tamanipod pimusay day di bayaw ang hilito. Saan da mo tinanagaw awin? Banag apakaliday aklauday, kabagis. Ay, apo. Iliwag ti kanayon apanagawid day di. Diyak may ladawan tiragsak ko tong galagawid da. Nangrunan ukas diyay ngagsasango kami amangan. Mana? Ang mawatak matkit di ida. Talaga siguro nga ado ti pakakumikumanda. Isu adida maisaparte ang awid. Hello, Joan, anak ko. Si kakadida ito'y. Nanang, talagang sakit din nga inurura yu ti awag ko Ay kat siyempre mo ta, anak ko. Kailiw kayo ngamin una yun. Nang runa unay dagiti apukok. Kaano kayo ngay nga agawid? Ay, kwa nanang, pasensya kayo na. Ngamsaan kami pa'y makaawid ita. Ang bayan nyo, takasaritak to ni Manong Freddy, may papanitiday tabanang. Sige anak ko, urayak nga ron ti panagawid jo. Nanang, ang ngamsaan pa'y nga ita amoy yung matngawan hali-hali day no ospital ti pagtrabahuam. Nasayat man kan saan ti panawan. Nasgan asumrag kami, kaputa ado ti agur-uray pasyente. Wan matkit di Ay, wan gayam. Naala ka din ni Uncle Juanito ti impawit kong allowance yo? Wan anak ko. Nagpalingki pa yun Nasayat mat nga rod no kasta nanang. Sige baliwak to man ti umawag. Agsubli ako ni ti trabaho. Sige anak ko. Kat agan-anad kayo kumaakan ayon dit Wan nanang. Awan rumbang pagdanagan nyo kada kami. O sige, bye. Bye, anak. Ita mampay ngawan ni Auntie Dalin iti abay ti tawa ti balay na. Kanutong ka lumabasak dito'y paraangan da kaadda dita nakatugaw. Pukkawak man. Auntie Dalin! Auntie! Yahoo! Auntie Dalin! Isumat ako'y uyag. Ay, lumabasak pa'y man, Auntie. Dumagasak to inton malam. Ay, di masumungbat. Amang ano di namang di pa nang pukpukaw ko kankwana. Sana bali? Labasak latan. Dumagasak to inton malam. Apay no kuyugan kalangan, amapan agpatsikap manang dalay. Nabayagan datang uyag mo. Saanan ka, Bakis? Agimbagak tumulaang ko na mo't. Nasaysayat mo't lang, numapan kag pa doktor. Itigasta, irisitahan da kay tuumno nga agas.
Sana puro inang abul-bulong tingkain inuman. Ay na, iso dagitoyon ti agas ko manipod pa'y idi kabagis. Dagitoy ti kaalaak nga agas. Ang mga nukarkaro nga agkapsutak. No agtumarak ka dagiti tabletas nga irisit at doktor. Awan mo't kaditi dakas na, no agaramat ka kadagiti herbal nga agas manang. Ang amnusakla nga may isa, nasaysaya at matlang numapan kay ti doktor. Itikas ta, maamuan, no apay nga aging gaita, kit saan matlang nga aging imbag ti uyak mo. Gagangay siguro ti bumaketen kabagis. Adun ti marikrik na asag ubanit. Do di mo kaya tagpa-hospital, awagak nga rod dagiti anak mo. Ta ipakaamok ti sasaada manang. Ay saan? Dahit ti saan mong aramidan. Pang-asim kumalaang Juanito. Anya, ang manang, naskan ama-amuan damot ti kasasaad mo. Saanen? Diyak kayat ama disturbuda. Amumet nga ado ti pakakumikumanda ijay syudad. Diyak kayat amay nayon kadagiti parikot da. Hello, Freddy, anak ko. Sika ka di da itoy. Wala nang, impawit mong ti kwartam. Urayan nyo, gatangan nyo amin na kay kayatyo. Inawagak mo ni Insan Karon. Tao may na kayo ilutuan kina Uncle Juanito di tabalay. Kasta ka di. Wen, mala. Baliwak tumanan ti umawag na. At daak ngamin dito opisina. Agtrabaho akpay. Sige nga rudan ako. Katagyaman na kitimpaw mo, Awan na nyaman na nanang. O sige, bye. Bye, anak ko. Ay, nagadungag pa iso ti kwarta. Ngumjak mat makaden na dagiti anak ko. Ne, adamanin umaw-awang. Sungbatak. Hello! Hello, nanang. Ni Joanne daytoy. Impawit kun ti kwartayo. Ha? Makan kayo iti nasustansya amakmakan, nanang. Imbilin kumantan ka ni Manang Carol agumatang iti prutas. Isuti ka na niyo. Iti kasta saan kayong agsakit. Anak ko. Ala, sige nga rudan. Umawag ak tumanan. Adupay ngamin tinaskan nga ramidag. Bye. Sige, anak ko. Bye. Ay, una yan. Diyak kasapulan ti kwarta, anak ko. Da kayo ti masapul ko. Ay na, da kami ka ni Uncle Juanito ti madandanagan kan ka ante. Apay no ipandakalaangan iti ospital. Hawan rum nga pagdanagan nyo kanya kanakan. Kas na ko, gagangay na ti kastoy asakit no bumaketen ti tao. Wanangam nagdakkelan ti kimutungan niyo ante. Bakit akon kaanakan? Marignak ti iniinot apan agkapsot ko. Kat, kasano nga rod? Awagak ka din na Freddy ka ni Joanne, tay bagak ti kasasaad mo. Saan? Bayam nga isuda mismo ti makalagip nga agawin. Bayam nga isuda mismo ti makalagip amang kumusta kanya. Pangaasim tadi mo ibagbaga ti maipapan kanya, Carol. Ang ante. Pangaasim tadi naksuksukiran ka anakan. Tungpalem ko ti ibagbagakan ka. Ay, ante. Diyak kaya't amadisturbuda. Iso abayam nga isuda ta agdisnudo nga agawin. Diyak kaya't nga agawid da. Nga puta masakit. Anya nga tanong agawid tayo mati dya probinsya. Sorpresaan daw ni Nana. Isurot mo ti si Bobo kala pamilyam takasaak mo. Ha? Kaano ko mamanong Freddy? Ita ko man wano inton bigat. Agnad tayo ijay ti makalawas. Intay mamot iliwan ni Nana. Anya nga tanong, da kayo pa'y lang ti agawid, manong. Ado pa ngamin tinaskan nga ilapas ko. Jo, anading ko. Nabayagan tayo din na udi ang nagawidan tayo.
agpakada ka pa ilang iti trabaho. Ibagam nga agbakasyon ka iti makalawas. Takas tamot aramidag. Ang manong. Di ka tinagkad ka dating ko. Iti kinabayag mo niti trabaho, sigurado apalubusan na katibos mo. Kan may sa, nabayag nga on bakasyon mo. Sige, padasag tiyag pa kada manong. Saan mo lang nga padasan aading ko, no di kat aramidam. Sige man laangan. Okay, good. Sigurado nga minapadpadaanan ni nanang ti panagawid tayo. Maragsakan laki ti dayday. Ito man pa'y ngawan ni nanang asumabat. Kat no tunggal adamangag na alugan nga agsardeng iti batog ti balay, kat daras na natumanaw iti tawas anto sumabat. Hun nga ron. Kita nakasaramat ti tawa. Amangan no adalaang di taunag ni nanang, manong. Mala, bumaba kayo nubing ha. Inkag manokin ni Lola yo. Mala, umuna kayo ni Joe nagjoan. Iurnos ko lang nga ipark tilugan. Sige, manong. Nanang, sa dino ti ayan mo? Nanang, adda kamin. Nanang. Awan mo't ni nanang iti kusina. Awan iti salas. Awan mo't iti malikod ng tibalay. Napanan na ngay nga ta. Nanang! Yahoo! Ni nanang dayjay adagayam iti silad na. Nanang! Ay na, Diyohan anak ko. Ayag yamanag, tasimbarong karka. Kumusta kayo, nanang? Nanang, kumusta kayo? Ready anak ko. Sika ka din da ita. Ay nalimbok magka. Saan mo, nanang? Nabayag lang amin na di tayo nagkikita. Iso ako na ayo, alimok mo igak. Ado ti inyawid niya para kada kayo, nanang. Mabit lang talag. Ay mabit lang anak ko. Ha? Apay, nanang? Umay kayo umanda. Arakupan kayo. Kailiw kayo unay anak ko. Kailiw da kamot unay, nanang. Uray da kami, nanang. Kailiw da kamat. Iso nga ro da nagawid kami. Banag, apakaragsak unay anak ko. Kunaglakit din no nalipatan na kun. Mabalinaya mo ta malipatan mi. Ting ingutin mi unay nga inami. Santa pulos, nanang. Ay, Joan, anak ko. Alaam man ti karton nga ada iti cabinet ko. Kitaam iti may katlo a drawer. Ha? Alaam mo na, anak ko. Kartingam. Sige, nanang. Mabit lang nga rod. Maragsakan ak unay ang makakita. Kan mangarakop ka na kayo, anak ko. Maragsakan ak ang makaamuan na saya atin ti kasasaad yu iti biyag. Kat maragsakan ak ang makakita. Anaragsak kayo. Uman ayon abalon ko a pumanaw. Nanang. Anya ka din dayta nga ibagbagayo, nanang. Lukatam dayta a karton. Kat kita tinaglaon na. Ni, pasbuk mo't daytoy, nanang. Unyag pa iso. Sino nga'y takin ko kadagita, nanang? Inurnong ko amin ngayon paw ito. Nainagan kada kayo at wadayta. Anya? Anda nga paiso amin dito'y dagitigatad ngayon paw it ko. Nan, kita agman. Awan surok, awan kurang. Iso amin dagita, dagiti impaw ito kanyak, anak ko. Unyag pa iso. No bilang tadya ko nagbayag. Agsinakit kayo kumadwa. Tauray at da akon iti sabali abiyag. Bantayan ka ito lata. Nanang. Di ko mabaybayan ti magbagiyo. Kanayon yo ko maalaglagi paan.
nga ay-ayatan kan ipatpatag kayo unay, anak ko. Nanang, ipanda kayo lang ni ospital. Itikas na. Agasan da kayo dagiti doktor. Saan, anak ko? Panagkunak kat sa anak matlaangan nga agbayag di tiabiyag. Sayang lang ti kwarta. Kan maysa, bakit akon? Amangan no saan matlaangan akabalan ti bagik dagiti agas kan injection. Bayan nyo ti kwarta, nanang. Tinapatag kat ti salon at yo. Tinapatag, maagasan kayo. Itikas na, agdadan na tayo pa iti mabayag. Nanang, pagkawanan da kami. Noawan kami iti dinam, iti panawan na kasapulan da kami. Sorry, Nanang. Nanang. O may lakit din nagito'y anak ko. O may kayo man kini, tara ko pon kayo. Nanang. Maawatan kayo mat, anak ko. Amok mat nga ato ti pakakumikuman nyo iti trabaho yo. Iso nga okay lang kanya. Tinapatag at nakaawit kayo matlaangan. Nagkikita, kan nagsasarita tayo pa'y. Sakbay nga isublit, tibulod ko abihang. Nanang, agreeing kayon. Intimplan kayo iti gatas yun, nanang. Apay nga eh. Kasla saan matan nga umangangas ni nanang. Nanang! Manong Freddy! Umay ka man, Manong! Ni nanang! Kasla saan matan nga umangangas. Manong Freddy! Awarin ni Nanang ading ko. Awarin. Awan nga ron, Manong Freddy. Inuray na lang ti panagawid na. Inuray na lang ang magkita kan marakop na ta. Lumamarin lang ko mga isubli ti panawan. Tapno makarin natapay ti mabayag ni Nanang. Lumamarin lang ko, maring ko. Manong! Nanang, sabi ko ma, tamapakawanda kami kadagiti ado ang kurkurangan mi. Pasensya kayo, no nagbalin kami ama naging bobokon. Tibagi mi lang iti pinampanunot mi. Di na ka man lang pulos, inikan iti importansya. Sorry, Nanang. Sorry. Talaga. Agbabawi kami man nga agkabsat ngem naladawan ti amin. Kadagiti padami nga anak, ipariknakan ipakita tayo kumati pammateg tayo kadagiti naganak tayo, kabayatan as ibibiyag dapay. Di tayo urayan a mauyos ti biyagda sa tayo makaameris. Ngamin, uray kasanupay kapigsa ti panagikis tayo nga agbabawi kan agluwa, awanen mabalin tayo no insublinan ti bulod na abiyag. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Freddy. Ken ka pagayam, Freddy. Agyaman ak unay itiing ka panangibinglay iti pakasaritaan ti biyag mo. Daytoy ket maysa a palagip kada tayo nga anak arumbang nalaeng nga ipateg kan ayatan tayo dagiti naganak tayo. Saan laeng a kwarta ti masapul da, no di ket ti presensya tayo nga anak da. Kumustaan kan sarungkaran tayo ida?
ipakita tayo ti panagayat kan pamatag tayo. Tano awan tayo met dito'y abiyag. Alakastan pagayam Freddy, kat pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Adtoy manen ti pagayam yo. Freya Simsim amang kabkablaaw kada kayo amin iti naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at kasasaad kabayatan ting kay panagdengdengag sa dinuman a lugar ti ayan nyo ita. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Jamila. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Jamila kunam kumalat ta kanyakon. Kitawag asaan mo kuman adakamatan ti address ko. Jakmat paglastog ngem adda mabalin ti pamilyami. Ado ti negosyo ni papa. Malaksid iti dayta, opisyal pay daytoy iti mismo nga ilimi. Makunak nga awanan ti bero kakpay, ngamin maited damat amin ang masapol ko. Maited da amin adawatek. Iso nalaeng ta nagbalinak asakit ti ulo iti amak. Nang rugi daytoy, idi pimusay ti inak gapo iti aksidente. Kasladyak ngamin maaklon idi tinasapa nga ipupusay na. Iso akasla nagrebelde ak. Katap no nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Abay ngay takalang asumangpet, Jamila. Oh, Papa. Alaunan iti parpang. Sorry, Papa. Diyak mat na napuputan ti oras. Naimasan ni mat ngaminan tinag-happy-happy ka dagiti barkada na. Kasta ka nila tantar aramidam iha. Amumat nga kapay klasem intong bigat. Abay, di mo ay mapanunot nga amangan no makaala ka itis takin. Gapoy tigas tangar aramidam. San laga na ita? Amangan no mabaybay ampayan ti panagata mo. Gapoy ti kalayon apa naging ilumyo. Relax, Papa. Saan ito ang mapasamak day ka? Promise. Oh. Isardeng mo kumantere na being nga irurwaryo ka nagiti barkanam. Nalasakitan ang babae kat nabarbardag. Kan maysa, nakababay niya. Ano lang iti baga nagiti tao nung makita na ka na barbardag. Ibaga nung tukito na dyak amon simplinaan tiyala ko.
Sana bali ko ma, no sa anak nga opisyal iti munisipyo. Don't worry, Papa. Saan kami matabas na umiinom kadagiti public places? Alaga na tangkad ti ulom. Makaturturog akong Papa. Inton maminsan tulangan dito pa ng sermon niyo kanya. Okay. Good night, Papa. Simbangpot kayo gaya man, Sir Martin. Wan, marang Sonia. Ni Jamila, simbang pet ka rin. Ay, wan, sir. Ngamrimwar mo't laang. Anya? Ne, naparad naman ni nga. Sinundumot ni Jomar, sir. Ijay da kanurwar amang rabi ay. Lukas ta. Dayjay maran at Jomar ti kaduana. Ti amok at nobyo na ni Jomar, sir. Kinapod na. Adayotrik laki di dayjay at Jomar. Nakapres-pres ko. Panagkita kat sana na sayat nga impluensya dayjay itinak ko. Ay naagpad ata, sir. Ang no ibaga tayo day takin ni Jamila. Sigurado asaan mo't laang adungag. Amangan kit day no agungat pay. Ay, natangken at talaga ti ulok tanak ko. Ti ko lang sa ammo na aminin ama ipapaniti biyag. Panagkunakitnasken amang sapul tayo iti ebidensya. Tapno maya dayo tayo ni Jamila iti dayjay Jomar, sir. Anya nga ta, no ipaimbestigayo ni Jomar, sir. Kaya't ko asawan, ipamanmanyo, iti kasta, maamuan tayo ti pudnaw a kinatao na. Hi, Jam. Si kamit gayam, Chris. Okay lang ba ngay tulod ka manin ton madamdama? Sorry, ngam saanan amabalin. Ha? Ne, apay nga Inaklon ko ni Jomar. Anya? Ang Jamila, adan asawa ni Jomar. Wan, amok. Amom, ngam inaklon mo latta. Nagsinadan, iso nga awan nga rudan parikot. Jamila, sa balilat tanong ka ba ilan nakaapakasaran ti may sa lalaki? Huston, pasensyakan, ngam saanan nga agbaliw ti desisyon ko. Kasano, Jamila? Sumurot ka di kanyak, ama pa ni Bagyo, hintun rabi. Next time na lang, Jomar. Anya? Abay, di mo't nagtulagan tanda ito. Nakabukak pa yan iti hotel para ka data. Masakit ni Papa. Diyak mo't kaya't abas na iba tilatan akas diti kasasaad na. Doktor ti kasapulan ni Papam, saan kat asika? Iso ama balin mo tangarod a panawan. Jomar, di makilak ano agsakitak kat saan apulos apumanaw ni Papa Ide Balay. I-cancel na amin nga appointment na kat bantayan na aging gang aging baga. Kaya't kumat nga aramidan ti kasyakan ko na. Nang runa itataadan edad na. Atagan ka dayta. Kaano na ngay ngarot apagbigyan, Jamila? Anya ti kayat mo asawan, Jomar? Tigayat ko asawan. Kaano ti pa nagpasyar na? Kahit kangamin ang makaduang agpasyar. Abay aya nagtangken ti ulom, Jamila. Abay ti mo pa'y lang at ay wantay ti lalaki. Ang mamadgaya man nga tanasawa na. Papa, duwan atawan ang nagsina da iti asawa na. Iso anaway ang aruda ni Jomar. Uray pa'y. Saan nakalata mabaling ngay kalaysa? Kan baysa, agad adal ka pa'y lang. Iso ka pang ahasim. Sinamon tayo Jomar. Asikaswang ganditi palagadal mo. No agsao kayo mat Papa. Kasla saan nyo anapadasan tinagayat? Saan nadagas tiagayat iha? Ang pilyam ba't di may bagay kan ka? Pilyam di lalaki amang itatagkan ka iti altar.
Dahil lalaki a responsable kan adan plano na itibiyag. Papa, Jamila, iha, itapay lang, aray wamon tayo lalaki. Matadahal lang ti masakbayam, gapo iti tayo, Jomar. saan, Papa? Ay ayatag ni Jomar. Hala, Saan da kami to mapagsina? Saan Apolos, Papa? awan ka rin ti plano yung agbakasyon. Pampanunutag nga rod nga ag-file iti 2 bulan aliv ko. Iti kasta, ma-enjoy mi matyag bakasyon dita Pilipinas. Ay katuan amanang, iti kasta, makapag-inilo tayo mat. Wen nga ro dating ko, napayag matanday dinaudya na gawidan mi. Kat, kumusta kayo matan dita? Ni Jamila, kumusta matan? Ay, Lagay. Kasi ti sigod lang tamanang. Masansan ti panagawid na barbartak. Diyan mo, no igagad na paytagatal. Nakinobyo pa igititir na nasawa na. Iso ngay nung ungtak manan. Anya, ne, apay ngay. Bumalbala sa nga sumuksukir. Mahilig samat ngamin iti nightlife. Wala nga rod manang. Lumabalin lang ko mga kabilan, inaramid ko, parang iso ti pagnakman na. Ay saan, dading ko. Sana kasta ti umnapa ng disiplina iti anak mo. Kan may sa, balasangan di anak mo. Kasaritam lang iti nasayaan. Iti kasta, saan nakarkarong agrebelde. Ay, Mala, may amta kasaritak to ni Jamila Martin. Agar-aramid ka lang ang itibukod mo nga istorya, Chris. Daddadaalam lang ni Jomar kanya. Itikas na, agsina kami. San ko dadadailan ni Jomar? Pudno ti bagbagag. Nakita dagiti 2 amatak ti babae asal sa labayan na. Naging narakop da pa'y nga ron. Kan nagkiss da iti lips. Sakbay ang pinalugan na iti taksi. Saan lang nga sikat ti babae ti biyag na, Jamila? Huston, jakon kayat amang agpay dagiti ibagam, Chris. Di ka kumagungungat kanya ka. Ngam, lukluk na ka lang ti lalaki ngay ayatam. Huston ko nakmat. Agpada kayo lang ang kinipapa. Mabalin ka di. Panawan na kun dito eh. Kaya't ko tiyag may mesa. Panaw! Itay ko pa'y nga awagan ni Jomar. Ang diyak makontak ti number na. Idi pa'y la na minsan nga aldaw adi na sungsungbatan dagiti text kan awag ko kan kwa na. Saan nga taapod no ti imbaga ni Chris? Nga daw pa'y sabali a babae ni Jomar malaksid kanya. Ay, makapa-stress magkanti kastoy. Awagak man lang ni Novi kandayan. Rumor kami man kati. Iti kasta, mayaw awan ko ti pampanunutak. Oy, Jam! Itay pa'y asang kakitam ti cellphone mo Ada ororayam ngag-text? Makapasurun nga ro deja at Jomar. Duang aldawon asan ang nagte-text. Diyak pa'y kit di makontak ti number na Ay sus! Amangan mo't no, masaya na siya sa piling ng iba, girl. Makaamumot kan itibiyag na. Talaga ang mas asara kung itidayjay alalaki. Sa bagay, maawatak matkit ni Tirik na. Nang runa kan talaga matagwapo ni Jomar. Uray siyak mata. Aglalaok adnanag kansuron ti mariknak. Nukas tajak makontak ti nobyo. Pwera angaw. Talaga ang seryoso akin ni Jomar. Iso nga uray ungungtanak ni papakin ni Auntie Sonia. Jaklat na ikaskaso. Ang agure ka man? Di mat adda ka nun asawa ni Jomar? Wan, nabayagdan ang nagsina. Oy, Jamila. O, apay dayan. Ibagam man ti pudno. Pudno nga. Ada ka din napasama kada kayo?
Anya na pasamak nga ibagbagamot dayan. Awan pa yan niya. Pose, di nga. Seryoso ka? Hay nako, sardengan dakman da kayo adwa. Apay, anya ti panagkunkunayo kanya. Lalakain a klase ti babae. Saan niya? Uray kaskasano, amukmat asalimat-matan ti dayaw ko. Hello, Auntie Hilda. Kumusta kayon? Imbag man ta nakaawa kayo. Okay kami laang mat dito'y kaanakan. Da kayo ngay, kumusta kayo matan dita Pilipinas? Okay lang mat, Auntie. Naibaga ni Papa, mi dinaudi ang nagsarita kami. Akanayon kano ti panagbartag mo. Ha? Ay, ni Papa talaga. Pati day ta imbaga na kada kayo. Kita amangan ba't no mabaybay am ti panagadal mo, gapo iti nalabas a panagin inomyo iti arak. Laglagi pom kumasaan anasaya at iti bagi iti arak kaanakan. Dumadaal iti salunat dayta. Auntie. Iha, saan kumanatanggan ti ulom? Tungpalam ti anyaman nga ibaga ti amam. Ngamin, pagsayatan matlaang dayta. Kas makita mat, saanan anang asawa pa'y ti amam, manipon pimusay ti inam. Ngamin, sikat ti pampanunutan na. Makita kan marik namat siguro ti panangipatagkan ka ti amam. Auntie. Mawatak tirik nam, anasapa anawanan iti ina. Ang panagkunak, kat awan ti rumbang apagrebeldyam. Ngamin, saan tayo matanagayartan ti napasamak. Nalabit analpas ng ti misyon na dito'y lubong. Isu asinublimat ng ti Diyos ti biyag na. Auntie. Jamila, iha, palasang kan. Rumbang nalaang nga ron nga nadam ti bagim. Amok nga ano ti agar-aram kan ka. Ngamne, pilyam kumamat ti lalaki amay barbang parakan ka. Sana kumkumpormiting ka pakiboy-boyfriendan. Pilyam jay lalaki amang respeto iti kinababayem. Iti kasta, nalinis ka nga idatag na iti altar. Auntie Hilda. Kang runaan ti amin, di kaagayat iti lalaki nga daanan iti asawa. Saan arumbang amakirelasyon ka iti kasta a klasin ti lalaki. Di mo ibadag ti karbangan ti pada matao. Ngamkit di, dawatam iti Diyos anamarswa, nga ikan na ka iti lalaki at talaga aparakan ka. Saan kat atay nagumumaanan ti sabali. Di ka kumaagapura. Napintas ka. Isu apatsak adumtang to ti lalaki akagasat mo. Kat isunto ti mangitungpalkan ka iti altar. Auntie. Imet ko namin dinauda nagsarita ta. Ngay ta nakapagbilyan. Isu na lang ta. Apay nga, dito mo pag tinagkitaan ta. Adanas ka na pagsaritaan ta, Jomar. Mapalintamad nga sarita ito, Nel. Uno ito apartment ko. Total, agmay may sak mati dyan. Maraming tapay tigay kaya tayo dyan, ani. Sorry, Jomar. Angam saanan ang mapasamak ti pampanunutan. Di mo't ko na may ayatan nak. No talaga may ayatan nak. Ipaay mo nga ron, tikal kali ka guma. Please. Waswasan tan ti relasyon ta, Jomar. Anya? Nalawag tinangag mo. Manipod ita. Putdan tan ti anyaman a relasyon itinagpaitan ta. Lipatan na kon, Jomar. No kasta. Di mga kamot lang iti amam. Pampanunutan na lang ang ti pagsaya atak. Nasaysaya atin ti kastoy. Ngam ti maisagmaka. Iso asika. Agbalbaliw kamutan, Jomar. Yamila! Da kayo matgayam, Papa. Apro ka tirik-rik na, iha. Masakit ka ka di. Wala, anda parikot mo. Ni, apay mat anak ko nayo ti kasta, Papa. Ladlaw ko ngamin, ang masapsama ka matan nga gawawid.
Malaksi di tayo ta. Aslasan ka, nangagaw-awid anabarta. Daita ka di, Papa. Sa anak ngamin una yan, asumursurot kadagiti gagayem ko ama panagin inom. Kasla kay kayat kumuten ti agigan dito'y balay. Makaturugak pa'y iti kompleto nga oras. Sa anak kon ama puyatan. Ay, kesa, lasayal garot ano kasta iha. Kan, in-break kumeten ni Jomar, Papa. Ha? Puno ka di dayta iha? Uwan, Papa. Maragsakaragunay iti dayta ko. Nagsarita kami kini Auntie Hilda. Kat na amiris ko ahusto kayo. Awan na saya at amasakbayak kini Jomar. Malaksid adinak mabalin niya ikalaysa. Di na pa'y amo a respetuan ti kinababae. Papa, sorry kadagiti sakit ti ulo nga impapay ko iti kalabas. Di mo panunutin na tayo ha. Tinapatigit sa kat nakaamiris ka na banag apakaragsakak unay. Jamila? Agyaman ngamin, tunggal umayak diti balayo. Ket kasarsaritan ako ni tinasayaan. Sana kasidi, kasla ka na yun nakakaungat. Si Kamot Chris, ipalagip mo pa ilaang mataytan. Sabali idi, sabali ita. Kumusta kayo matin kini Jomar? Awanen, break kamin. Siyak tinang i-break kan ko na. Naamiris ko ngamin, asaan nga iso ti lalaki a para kanyak. Naamiris ko matan dagiti nagbidutak. Kat nakafocus ak itan iti panagadal ko. Agyaman ang karot no kasta, Jamila. Kamaudyanan na. Nakaamiris kamatlangan. Nangruna iti panakirilasyon mo kini Jomar. Agyaman akmat, Chris. May saka kadagiti saan anaumaan ang palpalagip kanyak. Iso na lang, tadyak pa'y mabalin nga aklunan ti ayat nga idatdaton mo. Ngamin, masapul apagimbagak pa'y ti sugat to'y puso. Jamila. Sapay ko matamaawatan na, Chris. Diyak kayat ti agbalin ama naging bubukod. Kayat ko at tingitingan anaimbag tirik na. Iti kasta, nakasagana akto asumrak iti sumaruno a relasyon. Mawatan ka, Jamila. Ket sisasagana ak nga guray. Kiddawag, abay anak amang tulong ken ka. Tapno aglunit tinasugatan na pusom. Ipatpatig ka unay, Jamila. Sumagmamanulangan abulan ti Orion, agturpusak meten iti kursok a nursing. No may papanmet ka ni Chris, aging gaita kat jakpayla ang sinungbatan ti ayat nga idatdaton na. Ngamkit di, nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Isu ti pangibagbagaak kadagiti parikot ko. Isu ti kanayon amang palpalagip kanyak. Isu ti kanayon ko akadwa tunggal rumrumwarak. Jak ammo no aging kat kaano akastoy ti sitwasyon mi. Planok ngamin ti mapan ijay Canada, kalpasan ti board exam ko. Ket no mabalbalin, jak kumakayat ti long distance relationship. Dependen tumatkit di siguron no anya ti mapagtulagan mi kani Chris. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Jamila. Ken ka pagayam, Jamila. Nasaya at met ta nakaamiris ka adagos. Dayawan ka, ngamin saan mo a pinanunot ti bukod mula ang apagragsakan, ngamkit di inaramid mo ti rumbeng nga uray sikan ti masaktan. No may papan iti ipupusay ti inam, nasken nga aklo namon ti amin. Nalabit nga aging galangan ijay ti inted ti apo abiyag na. Banag amang patibker kumakin ka. Aramidem kit di daytoy nga inspirasyon. Tungpalem no anyaman dagiti inbilin nakin ka. Kasta metten ti amam ken ti ikit mo. Iti kasta agbaligi kanto kadagiti plano ken arapaap mo iti biag. Alakastan pagayam, Jamila,
ket pagyamanak unay ti inka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag ngal daw kan rabii kada kayo amin kakabsat. Anyaman nga oras kan lugar ti ayanyo, sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay ibasa ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Julie. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, agpada kami nga agtawan iti 25 idi nagkalaysa kami kani Bert. Dagiti dadakkal mi ti nakakaammo a nagtulag para iti panag-asawa mi. Naannayas mo ti nagbalin a relasyon mi kas agasawa iti lasod ti 10 atawen a panagden nami. Naadaan kami mat iti 2 nga anak. May saa polis ti asawak, idinto ta may saak met a midwife. Adda dagiti gundaway nga agapa kami, nga minton madamdama mayat manen. Sakbay ang mapan ag duty, itulod nakpa iti klinik a pagtrabtrabahwak. Kasta a kanayon tinagbalin a rutin mi iti manu atawen a panagden nami. Agingga a nag-college ti inauna nga anak mi. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Julie, ayan tayo uniform ko. Napalancham ka din? Wan, nalpasan. Kita dita kabinet. Nakahangar. Tay pagdigos ko, naipapudutan? Wan, itay pa'y ngagburburak. Inka ibalisan ititimba. Tagpapudutak matan itidigos ko. Tani aldawan. Nilarang ay, nakadigosan. Nalpasan agsuksukatan. Ni Jimboy, napanan? Wan, itay pa'y asinundo ti tricycle a service da. Makilugan akmatan kan ka, kaidagastak ijaili. Nilara, anya oras ti klase na. Agbasto ka din? Kat ilugan mo iso pa'y di pamasahin na. Agawan yung orte gunay. Agsagana kayon. Agdigo sa klatbiit. Itay pa'y nga adda text iti cellphone ni Boy. Kita. Ni. Awan mo't nakasave anagan. Number lang mo't. Hello, Sir Bert. Sa dinungay ti pagkitaan ta inton madamdama. Ni, adamanan. Ngam, sabali mat anambal. Urayan ka inton lunch break ni. Julie, ayan tayo tuwalya nga ipapaalaki ka. Aywan, mabit lang. Umayan.
I-delete ko dagito at text messages. Itikas na. Di na maamon abinasak. Ay, tuwalya ko na. Okay ba tayo? Aldawan. Wen, umayon! Nakaturturog ako. Jakmat lamang abakon. Buenas. Oray siya nga ron, Mare. Jack matlag hitsan. At titaya, isakripisyo kunti kakaiso na alimagasot ko. No jak pa'y lamang abak, agawid akon. Ah, ay parehas ta, Mare. Last money da ito yan. Mga among ditan. Last money, neighbor laos. Ay, disturbo mo't da ito yan, tatumanix. Ni Boy tinag-text. Apay, ayan mo. Awan tao dito'y balay. Awan pa'y naluto amakan. Adda ka manen ditas sugalan. Ay, naglukon. Agalas 12 mat gaya man itirabi eh. Ay, replyak pa'y. Wan, agawi dak damdama. Oh, Mare, piduto mo na. Aywan, pidutak day tamare. Ops! Oh, sapaw! Sapaw pa'y ijay. Ops! Tungin! Ayos! Sa wakas, Mare, nag-hits kan. Wan nga rod, Mare. Sige, taya-taya manan! Oh, taya. Julie, Oh, ada ka di pa nabati nga uging? yak mo Adda pa'y siguro, kitaam ijay likod. Yung kamang kitain. Isaganam tamang itunok iti karni. Agluto ak iti dinardaraan. Iso ti pangaldawan tayo. Inton malumton aday ta dinardaraan. Nagdengdengak, nagprito ak iti bangus. Sako si nagpawan iti rabong. Dayjayan ti pangaldawan tayo. Uy, naghimasangay. Ay, inton bigat nga rodan. Sak agluto iti dinardaraan. Agduty ak ngamin kat inton rabi eh. Anya? Katno kaaw-awid mo lang. Ita, agduty ka manan. Katuan, nakisinukat ngamin ti karilyebok kumaita. Isosyak pala ti agduty. Isunan tumot inton bigat. Kasta yan. Wen. Ala, isaganam gayam tayo uniform ko. Plancha manalay nga. Ihanger mo, ta itugot ko di opisina. Na, sa dino ka din tay klinik ni Dr. Marsan dito eh. Awan mo't kan. Nabalbaliwan mo't ngaminan. Dito'y idikan. Awan mo't kan ti klinik dito eh. Kaslamat lads dag ito eh. Ay naglukon. Dayay. Agdagad iji abanda. Agdamagakman. Ni Bert samat dayay. Wan. Ni Bert ngagpaiso. Adamat salsal labayan na babae. Naglokon. Na, inagkan na pa'y itibibig. Dagit awanan bain. Naglugandan iti kotse. Isugayam ti ibagbaga na nga agduty. Ti awanan bain alalaki. Makaawid kan tulaang ijay balay boy. Makaawid kan tulaang kunakmanan. Oy, Mari Julie, ada ibagakin ka ang di ka agong ungot awan. Anya day tamare. Nakita ka no nilakay ko nilakay mo. Adda ka no chicks na. Anya? Wen, nilakay ko nga mintigard iti papapananda a hotel. Kat napintas ka no kan kaubingan pa iti chicks na. Ay namare, bayam. Uray agrenak iti ragsak iti sidong ti babae na. Anya kumangay. Awan na sakit abakang ko. Makaamumutan iti biyag na. Ha? Di ka kadiagungat, Mare? Bayam nga aramiden na ti kayat na. Awan na sakit abakrang ko kunakmanen. Ay, sabali ka mata, Mare. Naiduma ka talaga.
Nudad dumalaang ang mga nagwala-waladan. Ay na, anya ko maaga po nga agwala-wala. Apay, isulaang ayati at dakarbengan na amang loko. Ha? Saan asyak tiluklukwan na? Kabailakmat. Ha? Anya ti kahit mo asawan, Mare? Julie, ayan tayo sapatos ko ngay. Aguray biit, tapon punasak. Medyas ko ngay. Awan mo't na isagana dito eh. Adto'y ti sapatos mo. Adto'y ti medyas mo. Apay, di ka sumrek iji klinik? Saan ko adyo ti ita? Mapanak tulaangan agbako na iji barangay hall. Ngam madamdaman ton. Taglinisak pa'y dito'y balay. Ayan tayo perfume ko. Apay ngawan dito eh. Ay na, usaraman mo't tamatamboy. Day taman ni o, mulmulagatan na ka. Ay, wun gayam. Mangikabil ka man, iti extra t-shirt, kan extra brief ko di tabag ko. Ikamutan iti shampoo kon sabon, ha? Wan, adan, nang ikabil akon. Inkabil kon, itilugan mo. Nay, si kamot, Mare. Itaman pa'y adim magas ka dito'y balay? Wan, Mare, kuyugan nakman. Ha? Sa dino? Intaman agpalpaliwa. Tapno maikat ti dudukot ko. Ah? Sa dino nga iti papananta, Mare? Mapantaman mat ijay ayan ti silaw-silaw ama ko na. Kayat ko nga i-relax ti panunot ko. Uray iti apagbiit lang akan nito. Ay, uwa na. Mabait lang nga ro tagrubatak. Agkulirete akman mat baset tapno presentable. Ala, agawa am nga rod amare. Ay. Saan samot tayo narumbang ti madamdamag ko, July? Ah? Anya madamdamag yo, tatang? At anang idanon kanya nga da kanukalukwan nga aramidam. Ay na, tatang. Chismis man daytan. Anya nga'y kumati kalukwan nga aramidak. Di ka aramay di ti pakaipabay ng ti pamilya tayo, ha? Tatang, nalinis ti konsensya. Awan madingar aramidak. Iparangyo kanyak tinangidanon kada kayo. Takasaritak itinalapat. Di ka kamali kunak manan. Itapahay abumakbakit kan sa kaagaramid iti kasta. Jay dungdungwin nyo amanugang nyo ti kasarita yo, tatang. Taiso tinabatad nga agar-aramid iti kalukwan. Ha? No kabailan na. Ha? Di kabailakmat. Apay, isulaang ayati at dakarbangan na. Saan man nakasta ti panagrasrason mo, kas kalasaan adi adal. Kenlaglagi pa ababae ka. Sika ti lugay no kas kasanaw. Iso nga agparbeng ka kuma, ha? Ay, apay ngagsipat ka ngay. Agyaman ka ta sipat laeng. Asino ti lalakim? Agpudno ka. Katsi ka. Asino mat ti babaim? Sumungbat ka pa'y laeng. Di mo isublikan niyak ti salsalod-sudokan ka. Apay, ti kunam agsangitak. Ti kunam agparinto mga iti sangwanam ngagpakpakasi. Tapno sinaam dagiti babaim. Saan? Nita... Sige! This one nakpay maminsan taagsinatan. Natangsit ka. Abay, asino ti itangtangsit mo, ha? Sikat tinatangsit. Apay ti kunam, si kalaang ti kabailan na ti agbabae. Ha? No kabailam, kabailakmat. Di nakman ikasta-kasta, bait. Sa anak amabutang kan ka. Sa dino pa'y itaan ti pagbirbirukan nyo kanilara. Ay nagtalawan ka po iti panagapay yung agasawa. Apay, di yun napanunot dagiti ubeng ang maapektaran kadagiti aramidan yaw. Tata. Awagan wano tiksam. Ay wam tapno agawidan. Adda ka no iti balay ti gayem na, tatang. Ay, anyan tikas taga-aramid yun, July. Itapay, tadadakilan dagiti anak yaw. Sakay agaramid iti kasta.
Jay manugang nyo ti bagbagaan nyo, tatang. Ay, Iso ti aking gapwanan amin dagitoy. Kinapod nun, awan mo't mariknak apamatag manipod kan ko anak. Makunalaang mat nga agasawa kami gapo iti papel. Gapo kada kayo anaganak mi. Agasawa kami, gapo kada giti anak mi. Ngam awan mat ayat iti nagbaitan mi. aniya. Da kayo mat laang ti aking kayat iti panagkalay sa mi. Da kayo laang mat ti akin nakam iti panagasawa mi. Julie, Puno mat, saan ka di? Apay, di yu ayamadlaw manipod nagasawa kami. Inaramid naklaang mat akatulong. Saan kat nga asawa? Isong awan na sakit abakrang ko. Uray ag babae. Aramiden na ti kay kayat na. Taaramidak mat ti kay kayat ko. Nalpas ti saritaan, tatang. Yung ka man sukunan dyan, anak mo. Ada ka no iti balay ti nobyo na. Anya, nakadamagaman. Basta da nang idanon kanya. Saan na nasken pa amamuan mo asin. Ingkakit kita ti anak mo. Magawa, taamangan no insuko ng tibataan. Awanan. Kat, mapanta. Usaran ta tilugan. Itulod na. Itikas na. Mabibiit. Saanan? Nag-tricycle kan. Amang ano mapaltugak pa iti ulo ti awanan bayin a lalaki na sumuro taken ka. Ala, ingkan! Ay na anak ko. Anya ka din day tangar aramitam ha. O ay kayo mat mami. O ay nga ibagbagam. Kita man, nakaad-ado ti chikinini di tatingad mo. Chikinini laang mat. Anya, laang kun kulamkit din. Agpudno ka man, Lara. Adda ka din napasamak kada kayo iti dayjay alalaki. Hay, o ay kayo at talaga. Anya ngay kumati mapasamak kada kami. Para chikininilaan, nagadun asa uyo. Overacting kayo mat. Lara, apayakas na maten ti panagsungsungbat mo kanyak. Dinak maten am mo arespetuan nga inam. No kayat yu ti marespeto, di agparespeto kayo. Anya ngay, insuko mun ti bataan? Anya kumangay. Apay nga apektado kayo, no kastaman bilang. Anay ko. Apay nga agsipat kayo ngay. Di nagsumba-sumbatan akasta! Si Kalara, nay... Sige! Idanon nyo! Saan lang alayat-layat ikas tayo? Idanon nyo! Natangsit ka na. Huston, Boyd, di mo palaluan ti anak mo. Pangaasim. Nagpadaan nyo nga gina. Gatal kayo kit diya, salpag kayo! Kastamat ken ka, daddy. Apay, asino ti pagtangtangsit mo, ha? Lara, Huston, di kan sumungbat pa'y pangaasim anak ko. Ala, umunag kan iti sila. No agsaw kayo, kasla kay lakalinisan. Ngam kinapudno na, rinukar mat ti kaunggan nyo. Agaw ka, Julie, tamangan tayo. Juan, Anya, kukuha nyo ngay. Mga na. Apay, adi kayo nagarmusar, sakbay asumrag kayo iti pagadalan. Jack mabisin, mga anak ton iti kantin. Mami, tay kwartak ngay. awan kwartak, ni dadim ti pagdawatam. Daddy! Pangalakay. Kat no inikan kamat idikalman, inalampay ti 3,000 iji wallet ko. Ikamon anilara. 3,000 asasawamat, kat no 2,000 laang tinalak. Oh, mitlaga yan. Di ada kwartam. Ikamon ni Lara. Anya ngay, maladaw akon iti klaset. Kwarta akon mami. Ala, ikamon. Lara apok. Day to'y kay palagiplang ken kawan. Lolo, Luan niya kumadag iti makit-kitam asaan na nasayhaat kadag iti dadakil mo. Di mo kumararamidan. Ngimkit di agaramid kay tinasayaat. Iti kasta, awan pakasarsaritaan ti pamilya tayaw. awan mat mading aramidak, Lolo. Damami kan dati ti bagbagaan nyo iti kasta.
Isungarod nga ibagbagak ken kaapok. Saan ko manatangken ti ulom? Saan na nasaya ti agrebelde? Ngamin, sikat ti agtinagan nakakaase ay apok. Di adal nga agpaiso dagiti dadakkel ko. Ngam saan mat amay ibagay kadakwada? Ngamin, nagalas mat ti ugali da. Saan da pagwadan anaganak? Isungarod ako nakadi mo tultuladen. Agsingsing put kakit day. Igaid mo ti agadal apok. Iti kasta, adan tumat may panakkel mo inton makiasawa kan. Lolo? Balasang kan apok. Adakan iti husto atawag. Isungag parbeng kakuma. Saan a solusyon iti parikot, ti panagaramid iti may sapay a parikot. Dayta ti mulam ti tapanunot mo. Ay, July, agurigor kan sabay. Pagpunaan nyo matatang. Kinusabado ita. Awan mo't ni Bert na nakajutay. Ita mapaya di karumwar. Ada ka mo dito'y nga karkaraid. Isua nakunak nga gurigur kan sa. Ni tatang mat. Saan man? No kanayon mat ita nga gregreg dagiti bulbulong timangga. Karaidak tasakon tupuran. Iti kasta nalinis akitaan to'y paraangan. Ay, imbag man tasan ka manin anapan nakisugal. Uno, awanan ti isugal mau. Ay kwa. Saan tatang? Ado pa'y ngamin ti aramidak. Aglabaak pa'y inton madamdama. Ado tinaurnong amureng mi. Kasta agtalinad ka lang dito'y balayo no awan trabaho. Saan kat nga ijay din sugalan? Wano pag-iinuman ti papapanam. Kaslasaan ka adi adal at tao. Kan pimababayan ka pa'y mengarod anak kau. Tatang. Sika ti agrabyado no bilang laeng. Sika ti saritaan dagiti tatao. Sika ti babae. Isa arumbeng na laeng agparbeng ka. Uray agbababae ti asawam. Saan arumbeng agibales ka. At kaya ko asawan ket aglalaki kamay. Teramidam ket kasaritam ti asawam iti nasayaat. Urnusen niya no anyaman ti diyo na kinaawatan. Saan akastang agpinatangken kay kiden. Give and take ti kasapulan tapno agtalinaed ti naurnos a pamilya. Miss F, nadlaw mo mat siguro nga awan ti kinalailo iti nagbaetan mi kani Bert. Kasla babaonen ti pamayan na kanyak. No aga pa kami, awan ti agtagtagari. Mangamong ditan no sino ti umuna nga agsao. Inton kwan, mayat kami manen nga awan man laeng nangibaga iti sorry, wenno pasensya. Ti ammo dagiti tattao kat nasayaat kami. Ngamin, iso ti makitkita da. Ngam kinapudno na awan ornos iti uneg ti pamilyami. Banag nga apapalak kadagiti kukumarik. Nalailo da, naragsak ti pamilyada. Aging gaita kat kasjay paylaeng ti sitwasyon mi nga agasawa. Dandanin agadwar iti kolehyo ti inauna nga anak mi, kat adamatan iti umuna atukad ti kolehyo ti inaudi. Pasensya kalakuman iti kinagulo to'y surat ko. Kat pagyamanak unay iti anos mo anang yornos para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, Julie. Ken ka pagayam, Julie. Naidumdumamat nga agpaiso daytoy pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Adda dagiti asawa nga aglallalaki
ket kastaunay ti unget dagiti asawa da, agwala-wala da, agsangit-sangit da, tumukmo sa dilangit ti gura da, ket maaramid da payan ta agilunlunod, ngem sika ket saan, nakarelax ka laeng, kaslaawan anyaman na ti panagbabae nila kay mo. Imbis nga apaam ti asawam, saan ta binaybayam, ket nagaramid kamet iti wagas tapno ipakitam akabaalam met nga aramiden ti aramiden na. Banag abiddot. Ngamin, dagiti anak yo tinagsagrap kadagiti madi nga aramid yo. Ken maysa, talaga asika ti lugi, ngamin, babae ka. Saan apakaidayawan ti panaglalaki, wenno panagbabae ti maysa a tao. Dakkalabasol iti Diyos dayta, ken iti sinapataan nyo akaring-kari, idi nagkalaysa kayo. Panagkunak ket kurang kayo laeng siguro iti komunikasyon. Naruam kayo ngaminan iti kasta a sitwasyon nyo, isu akastameten akanayon. Maalamet dayta iti nasaya at apan nakisarita. Agsarita kayo ket agparinyo kayo kadagiti vowsyo. Lagi penyo dagiti sapatakan karing-kariyo, idi nagkalaysa kayo. Iti kasta, maisubli ti sigod ti kinaragsak ti panagdenayo nga agasawa. Alakastan pagayam Julie, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.